Fuar Trend'den herkese merhabalar. Bir hafta aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Bu hafta ben Foto Dijital 2007 fuarındayım. Hazır mısınız Fuar Trend'i izlemeye? Gidelim o zaman. Evet, şu anda Dijiteknik Vutek standındayız ve Kayhan Bey'in yanına doğru gidiyorum. Merhabalar. Merhaba. Öncelikle firmanızı tanıyabilir miyiz? Dijiteknik firması Türkiye'de reklam sektörüne dijital baskı makineleri sağlayıcısı ve malzeme ve servis sağlayıcısı olarak hizmet veren bir firma. Bu yaptığınız hizmetlerden, faaliyetlerden biraz daha ayrıntılı bahsedebilir misiniz? İki tane firma temsil ediyoruz. Bunlardan bir tanesi Vutek firması, bir diğeri de OSE firması. Bu da dijital baskı makinesi üreticisi bir firma. Ayrıca tabii bir donanım sattığınız zaman ona bir servis hizmeti ve malzeme tedariği yapmanız gerekiyor. Bununla ilgili olarak da 3M firmasıyla bir distribütörlük anlaşmamız var. Bu malzemeleri, bu makineleri kullanan müşterilerimize satıyoruz ve servis hizmeti veriyoruz. Standınızda şurada bir makinanızı görüyoruz. O makinenin ne olduğunu, özelliklerinden bahsedebilir misiniz? Görmüş olduğunuz makine yeni çıkmak üzere olan bir makine. Mayıs ayında şu an Türkiye'ye gelecek bir makine. Değişken noktayla baskı yapan ve çok yüksek çözünürlük sağlayan ve direkt malzemenin üzerine baskı yapan bir makine. Önümüzdeki aylarda bu makineden oldukça yüklü sipariş almış durumdayız ve müşterilerimize o makineyle de hizmet vereceğiz. Bu makine dışında başka yeni projeleriniz var mı önümüzdeki günler içerisinde? Türkiye pazarında hem kaliteli hem hızlı hem endüstriyel makinelerle yaygınlaşmak üzere bir projemiz var. Zaten bu yıl başından itibaren buna başladık. Tahmin ediyorum bu yıl sonunda şimdiye kadar yaptığımız bütün satışların rekorunu kıracağız. Hedeflerinizi öğrenebilir miyim? Şimdi bizim firmamız prensip olarak hani sonuçta ticari bir firma, bir mal getiriyor, satıyor ve bunun karşılığında müşterilerine hizmet veriyor. Bizim için en önemli olan şey sattığımız makinelerin bir değeri olması. Müşterilerimiz bu makineleri aldığında kullanarak bundan para kazanmaları ve de daha sonra bu makinelerin değiştirmek istediklerinde bu makinelerin bir değeri olması. Bizim hedeflerimizde bu müşterilerimize bu imkanı sağlayacak hizmeti yüksek kalitede vermek. Bu anlamda bir hedefimiz var. Çok teşekkür ediyoruz. Rica ederim. Evet, şu anda Eurotek standındayız ve Tolga Bey'in yanına doğru gidiyorum. Merhabalar. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Öncelikle firmanızı tanıyabilir miyiz? Tabii ki şirketimiz 16 yılı, şirketler topluluğumuz 16 yılı aşkın bir süredir Türkiye açık hava reklam sektörüne hizmet vermekte. Baskı makineleri imal ediyoruz ve Avrupa'nın birçok ülkesine, toplamda 12 ülkeye ihracatımız mevcut. Makinalarımızla beraber uyumlu olarak kullanılan, diğer makinalarda da kullanılan mürekkep imalatımız da var. Solvent bazlı. Türk açık hava reklam sektörünün bütün dünyada tanıtılması için uğraşıyoruz. Peki bu makinalarınızın özelliklerinden biraz bahsedebilir misiniz? Tabii ki. Makinalarımız 4 kafadan 12 kafaya kadar ve 3.20'den 5 metreye kadar çeşitli boyutlarda folyo, branda tarzı materyaller üzerine baskı yapabilen solvent bazlı inkjet dijital makinaları. Bu makinalarda ZAR, Spectra, Konica kafaları kullanıyoruz. Baskı kalitesi de iç mekan
baskı makinalarının kalitelerine çok yakın. Hatta onları da geçiyor çoğu zaman. Peki yeni getirmeyi düşündüğünüz proje olarak makinalarınız var mı? Artık getirmek değil, bizim amacımız Türkiye'de imal edip Avrupa'ya, daha doğrusu dünyaya bunları pazarlamak. Geniş bir mühendis ve tekniker altyapımız var. Her türlü makineye anında ulaşabiliyoruz. Amacımız bütün dünyaya Türk markasını tanıtmak. Lazer kesme makineniz var değil mi? Evet. Onun özelliklerinden de anlatır mısınız? Tabii ki çeşitli boylarda plexi tabir ettiğimiz ve başka materyaller üzerine lazerle şekiller çıkartılarak farklı bir açık hava reklam sistemi uygulanmasını sağlıyoruz. Bununla beraber Reuter tabir etmiş olduğumuz ahşap üzerine gene oyarak baskı yapan şekiller çıkartan, tabelalar hazırlayan başka bir sistemimiz daha var. Bunlar da açık hava reklam sektörüne ilk başta folyo girdi, kesiciler girdi. Daha sonra dijital girdi. Daha farklı yönlere geçmek isteyen kullanıcılarımıza da bu lazer ve Reuter makinalarımızda farklı bir alan sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim, sağ olun. Şu anda Xerox firmasındayız ve Kaan Bey'in yanına doğru gidiyorum. Merhabalar. Merhaba. Öncelikle firmanızı tanıyabilir miyiz? Tabii Xerox firması bu alanda faaliyet gösteren, baskı sistemleri alanında faaliyet gösteren, uzun zamandır piyasada olan bir firma. Yabancı menşeli bir firma. Biz 1989 senesinden beri Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. Bu faaliyetlerinizden birazcık daha açarak bahsedebilir misiniz? Oldukça geniş bir ürün gamımız var. Masaüstü yazıcılardan tutun, yüksek kapasiteli baskı sistemlerine kadar, fotokopilerden tarayıcılara, bilgisayar ekranlarından projektörlere kadar çok farklı ürünlerimiz mevcut. Peki şu anda önünde durduğumuz bu makineyi bize anlatabilir misiniz? Önünde durduğumuz makine bu fuarın da içeriğine uygun olarak solvent mürekkeple baskı yapan, dış mekanlara yönelik ama aynı zamanda iç mekanlar içinde kullanabilecek kalitede baskı yapan bir baskı makinesi. Dış mekan ve iç mekan dediniz. Nedir bunun farkı? Dış mekanlarda genelde önemli olan konu yapılan baskının uzun süre dayanabilmesidir. Dayanıklılık özellikle hem güneş ışınlarına yani ultraviyole ışınlara hem de iklim koşullarına karşı olmak durumunda. O yüzden özel bir mürekkep kullanılıyor ve özel medyalara baskı yapılıyor. Önümüzdeki günler için yeni projeler var mı? Outdoor Indoor Fuarı'nda şu anda söz konusu olan 4 yeni modelimizin ilk defa tanıtımını yapma imkanı bulduk. Dolayısıyla 2 gün önce lansmanını yaptığımız bu ürünleri önümüzdeki günlerde daha geniş kitlelere tanıtmak ve satışına başlamak istiyoruz. 4 yeni ürün dediniz. Bir tanesini tanıttınız. Diğerleri nedir? 2 grup aslında ürünümüz var. Bir tanesi EcoSolvent dediğimiz mürekkebi kullanıyor. Diğeri şu anda önünde durduğumuz makine ise Mild Solvent yani hafif solvent mürekkebi kullanmakta. Bunların da her ikisi için de 2 boy var. Baskı ebadı olarak 228 santim ve 165 santim olarak. Dolayısıyla toplam 4 modelimiz var. Peki hedeflerinizi öğrenebilir miyim? Öncelikle dış mekan baskı yapan solvent makineler bizim için uzun zamandır faaliyet göstermediğimiz yeni bir alan. Dolayısıyla en büyük hedefimiz bu çok hızlı büyüyen sektörde, bu hızlı büyüyen dış mekan baskı sektöründe iyi bir yer kazanabilmek. Dolayısıyla sunduğumuz ürünlerde gerek yedek parça olsun, gerek saf malzemesi, gerekse de servis güvenilirliği olsun. Hep arkasındayız. Tahmin ediyorum en önemli gücümüz de bu. Çok teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Evet, şu anda As reklamdayız ve Salim Bey'in yanına doğru gidiyorum. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Öncelikle bir firmanızı tanıyabilir miyiz? Asreklam 1976 yılında kurulmuş olan, reklam sektörüne tabela ve açık hava reklamcılığına başlamış olan bir firmadır. Bu babadan kalma bir meslek olduğu için ben de kendimi 4 senedir bu işin içine atarak yoğun bir performans daha doğrusu sergileyerek daha iyi hizmet vermek amacıyla, daha kaliteli, daha güzel bir sunum sunmak amacıyla bu sektöre girmiş oldum. Yaptığınız faaliyetlerden bahseder misiniz?
Faaliyetler biz esasında açık hava reklamcılığı dediğim gibi tabela ışıklı reklamlar, yol panoru, billboardlar, çatı reklamları esas bu sektörlerde hizmet verdik ama bundan sonraki hedefimiz reklamcılarımıza, meslektaşlarımıza daha iyi, daha güzel şeyler sunmak, yenilikleri onlara tanıtmak, onların ayaklarına getirmek. Peki burada yine bir makinanızı görüyoruz. Bu makinenin özelliklerinden bahseder misiniz? Görmüş olduğunuz makine Spectra Skywalker kafa sistemiyle çalışan dış mekan baskı sistemidir. Dış mekan ile alakalı Solvent bazlı baskı sistemleri. nedir özelliği? Özelliği görüntü kalitesinin yüksek olması, yüksek performans sağlaması, ekonomik çözümler sunması baskılardan ki bu açık hava reklamında çok önemli. Nedir mesela şunun maddesi gayet kalın. 550 gram Uniflex vardı şu anda bunun üstünde. Peki daha çok nerelerde kullanılıyor bu baskılar? Bu baskılar billboardlarda kullanılıyor, cephe reklamcılığında kullanıyor, çatı reklamlarında kullanıyor. Evimizin ya da iş yerimizin cam giydirmelerinde kullanılıyor. Peki bu dış mekanlarda kullanıldığı zaman yağmurdan, çamurdan, sudan etkileniyor mu? Bunların 3 sene kadar solmama garantisi var. 3 sene baskımızda hiçbir şekilde güneş etki etme gibi bir etkisi mümkün değil. Peki son olarak ben hediyelerinizi öğrenebilir miyim? Hedeflerimiz iyi, güzel, en iyi sunmak. Çok teşekkürler. Rica ederim, ben teşekkür ederim. Şu anda Star Phone Flash'tayım ve Mehmet Bey'in yanına doğru gidiyorum. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Öncelikle firmanızı tanıyabilir miyiz? Firmamız fotoğraf sektörüne büyük hizmetler vermekte olan bir firmamızdır. 2001 yılında kurulmuştur. Burada gördüğünüz tüm ürünler, tüm profesyonel fotoğraf stüdyolarına yönelik bir tasarımlardır. Bunların bütün tasarımları bize aittir. Yani siz bu ürünlerinizi fotoğraf stüdyolarına veriyorsunuz. Onlar da çekimlerde kullanıyorlar. Çekim esnasında kullanıyorlar. Peki değişik neler var ürünleriniz içinde farklı? Farklı, işte gördüğünüz gibi burada istiridye dediğimiz ve dudak koltuk dediğimiz, yaprak dediğimiz koltuklarımız var. Ve fon sistemlerimiz var. Fonlarımız. Diğer tabii ahşap ürünlü dediğimiz koltuklarımız var. Şu tarz sütunlarımız var. Şu ışık sistemlerimizi yurt dışından getiriyoruz. Kendi ithalatımız. Önümüzdeki günler için yeni projeleriniz var mı? Yeni projelerimiz var. Şu an proje aşamasında. Fotoğraf stüdyolarına tamamen doğal ortam dediğimiz bu sistemi oturtmak istiyoruz. Yavaş yavaş da onun çalışmalarını yapıyoruz. Yani sanki stüdyo dışıymış gibi mi? Farklı ortamlar yaratıp, stüdyonun içinde farklı ortamlar, doğal ortamlar yaratıp müşterimize böyle bir hizmette sunmak için projelerimiz var. Peki hedeflerinizi öğrenebilir miyim? Yani hedeflerimiz işte en iyi hizmeti vermek. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, şu anda yatay bilgisayardayız ve Erkan Bey'in yanına doğru gidiyorum. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Öncelikle firmanızı tanıyabilir miyiz? Tabii Yatay Bilgisayar 91 yılında kurulmuş bir firma. 2000 yılından beri geniş format baskı alanında hizmet veriyoruz. HP'nin Türkiye'deki geniş format dijital baskı kanalındaki iş ortağıyız. Sektör hızla gelişmeye başladı 2000 yıldan itibaren. Biz de bu işin içinde yer aldık. Tabii gün geçtikçe işler artmaya başladı. Rekabetin boyutları değişmeye başladı. Yaptığımız iş asıl itibariyle aslında piyasada gelişen reklam verenlerin geliştirdiği billboardlarda ya da sokak aralarında ya da bakkal tabelalarında gördüğünüz değişimden ibaret olan baskıların dijital ortama aktarılıp daha geniş boyutta basılması ile ilgili. Bunu basan makineleri görüyorsunuz zaten. Fuar boyunca görmüşsünüzdür. İşte içeride kullanılanları var, dışarıda kullanılanları var. Bizde her iki türlü makine türü de vardır. Bu makineler biraz bizim açımızdan çalıştırılması zahmetli makinelerdir. Sizin için sadece ürünü gördüğünüz için, sadece çıktığı görüp beğendiğiniz için kolay gibi geliyor. Fakat gerçekten kurması, çalıştırması, baskının alınması,
montajı vesairesi zahmetli olan işler. Yoğun bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz biz de. Peki bu bahsettiğiniz bu makine mıdır? Bu makinenin özelliklerinden de bahseder misiniz? Bu makinamız yeni geldi Türkiye'ye. Dünyada lansmanı 15 gün önce yapıldı. Türkiye lansmanı henüz yapılmadı. İç mekanda baskı yapabilen bir makinamız. Saatte 50-60 metrekarelere kadar fotoğraf kalitesinde baskı yapabilen bir makinamız. Biz çok ümitliyiz makinamızdan. Yakın zamanda zaten dediğim gibi lansmanını yapacağız. Çok fazla konuşamıyorum makine hakkında. Peki ben o zaman hedeflerinizi öğrenmek istiyorum. Evet. Hedefimiz belli. Aslında piyasada satılan pek çok makine var. Uzak doğudan gelenleri de var bunların. Çin malı demek istiyorum. Dolayısıyla aslında rekabetin şeklini biraz da onlar değiştiriyorlar. Çünkü çok ucuza malzeme ve makine satabiliyorlar. Bizim rekabet anlayışımız pek bu yaklaşımda değil. Biz ucuza malzeme ve makine satamıyoruz. Fakat bizim makinalarımızın baskı kalitesi kabul edilebilir seviyede iyidir. Bunda herkes farkındadır. Biz kendi pazarımızda kaliteli müşterilerimizi bir araya getirerek kaliteli baskıları ön plana çıkararak çalışmaya çalışıyoruz. Zorlanıyoruz ama bizim stratejimiz ve hedefimiz kaliteli baskının daha çok yollarda, sokaklarda ya da tabelalarda olması şeklinde. Evet, burada da başka bir makinenizi görüyoruz. Bu makinenin özellikleri nedir? Valla önce bizde makine çok. Her müşterinin ihtiyacına göre makine var. Yaklaşık 100'e yakın makinamız var. Bu makinenin özelliği baskı kalitesi çok yüksek olmasına rağmen dış mekanda sudan ya da dış etkenlerden etkilenmeyecek bir baskı türüne sahip. Oldukça hızlı bir makinamız. Evet, burada seçilmiş baskı merkezi diye yeni bir projenizi görüyorum. Nedir bu? Anlatır mısınız? Bu bizim bir hayalimizdi. 5 yıldır yapmaya çalışıyoruz. Bir türlü başaramamıştık. İnşallah bu sene faaliyete geçireceğiz. Bu şu demek aslına bakarsanız. Burada bizim logomuz var. Görüyorsunuz burada bir de boş yer var. Buraya da aslına bakarsanız bu proje kapsamında seçtiğimiz baskı merkezinin, yani bu makinalara sahip reklam verenlere baskı yapan firmaların amblemi olacak. Biz bir topluluk oluşturmaya çalışıyoruz. Yüksek kalitede baskı yapabilen, bu kapasitede, bu kabiliyette firmaları bir araya getirip bizim firmamızla beraber bir baskı, yüksek kalitede baskı yapan bir topluluk haline getireceğiz. Dolayısıyla bu lansmanı yaptıktan sonra firmalarımızı biraz kategorize etmiş olacağız. Aslında yapmak istediğimiz bu. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim, sağ olun. Evet, şu anda Unomat standındayız ve Erol Bey'in yanına doğru gidiyorum. Merhabalar. Merhaba. Öncelikle bir firmanızı tanıyabilir miyiz? Biz Polat Fotoğrafçılık olarak yönetim kurulu başkanı Abidin Polat, işte Erol Polat, diğer arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz. Biz Unomat'ı aşağı yukarı 8 sene oldu. Bu bir Alman firması. Dijital aksesuarlarımız var burada. İşte video kameralarına dijital aksesuarlar, lensler, lityum iyon bataryalar. Bunun yanında fotoğraf makineleri için dijital aksesuarlar var. Bu bir Alman firması. Merkezi Rottingen'de ve Almanya genelde 8 tane büyük dev fabrikaları var. Aşağı yukarı 75-80 senelik zannedersem büyük bir firma. Ürünlerimiz Alman malı komple. Değişme, yani arızalı çıktığı veya çıkarsa bunların yanında birebir değişme. Tamir kesinlikle yok. Böyle bir fabrikamızla böyle bir anlaşmamız var. Ürünlerinizden bahsedelim. Tabii ki. Şimdi ürünlerimiz video kameraları için tripodlarımız var. Profesyonel, özellikle profesyonel ışıklarımız var bizim. Kesinlikle arıza söz konusu değil. Yıllardan beri satıyoruz ve bunu da gördük. Bunlar için video çantalarımız var. Video fotoğrafla ilgili dijital çantalarımız var. Bunlarla ilgili şarj aletlerimiz var. Her türlü şarj, lityum iyon, özellikle bu sene lityum iyon bataryalar için FC200 denen bir ürünümüz çıktı. Her türlü ürünün lityum iyon bataryası için şarjları elimizde ve bu bataryalar da herhangi bir arızaya karşı 5 yıl garantimiz var. Ve standımız da şu saat olmasına nazaran doldu ve bütün 10 kişi burada görev yaptık. Herkes de akşam çok iyi bir yorumlu şekilde evimize gidiyoruz. Firmanızın da hedeflerini Abidin Bey'den alalım. Hedeflerimiz mümkün olduğu kadar
fabrikayla birlikte de biz onların önerisiyle de mümkün olduğu kadar çünkü ufak bir Alman firması zaten kalitesi tartışılmaz. Dolayısıyla bununla birlikte dijital sistemi, stüdyo olaylarını çok daha ileriye götürmek amacımız bu. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, şu anda Star Fotoğrafçılıktayım ve Sertan Bey'in yanına gidiyorum. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Öncelikle bir firmanızı tanıyabilir miyiz? Biz Star Fotoğrafçılık olarak, baba mesleği olarak 30 senedir ışık sistemleri ve albümler üzerine ithalat yapmaktayız. Kendi markamız olan Elinchrom ve Star marka ürünlerin Türkiye distribütörüyüz. Elinchrom İsviçre malıdır, Avrupa ithalatıdır. Star ise Uzak Doğu ithalatıdır. Baba mesleğinden ben artık devraldım. 30-35 senedir bu mesleği daha da götüreceğiz inşallah. Yaptığınız çalışmalardan bize bahseder misiniz? Biz Türkiye çapında servis ağımızla bütün fotoğraf stüdyolarının ışık ihtiyaçlarını ve albüm ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince fotoğrafçıların gelişmesi adına onlara gereken kolaylıkları sağlayıp onlara da güzel bir stüdyo vaat ediyoruz ve de anahtar teslimi stüdyolar yapıyoruz. Peki artık biliyorsun dijital ortamlar var. Albüme hala ihtiyaç duyuluyor mu? Belki dijital ilk çıktığı zaman birazcık baskı azalmıştı fakat şimdi insanlar fotoğraf aslında kağıtta güzeldir yani. Fotoğraf kağıdında güzeldir. Bizim genel konumuz ışık olduğu için bizi dijital aslında hiç etkilemedi çünkü ışıksız bir fotoğraf hiçbir şeye benzemiyor. Işık hatta trend olarak daha da yükseldi. Daha da insanlar ışık alma yoluna gidiyor artık. Çin'de aldığımız albüm farkasına Türk tipi albümler ilettiriyoruz. Yakında piyasaya tekrar albüm satarak yayılmaya başlayacağız. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Tüm fuarları ayağımıza getirmeye devam ediyoruz. Şimdi bir başka fuardayız. Imoya ve Woodworking Show'dayız. Hadi izleyelim o zaman. Şu anda Netmark standındayız ve Hayati Bey'in yanına gidiyorum. Merhabalar. Merhaba. Önce firmanızı tanıyabilir miyiz? Firmamız Netmark Grup adı altında ağaç işleme makineleri imal eden bir firma. 35 yıldır bu işi yapıyoruz. Faaliyetlerinizden bahseder misiniz? Netmark Grup 3 tane firma içeriyor. Bir tanesi ağaç işleme makineleri üretiyor. Diğer bir grubumuzda grup içerisinde kesici takım üreten firmamız var. Bir de metal sektörü için çalışan firmamız var. 35 senedir bu işin içindeyiz. Önümüzdeki günler için yatırımlarınız var mı? Tabii ki her sene gelişen teknolojiyi yakından takip ediyoruz. İşte son artık el işçiliğinden daha ziyade otomatik makine, otomasyon işine girildiği için biz de CNC makinalarla yatırımlarımızı yapıp el değmeden daha hızlı kısa sürede imalatımızı yapıyoruz şu anda. Fikirlerinizi öğrenebilir miyim? Firmamız geçen sene ISO 9001 aldı. Bütün ürünlerimizde Avrupa Birliği'ne satabilmek için CE sertifikamız var. Artık Avrupa pazarında da bir yerimiz var. Onlara da satıyoruz. Evet, şimdi burada bir kapı yapılırken görüyoruz. Kapı makinesi. Özelliklerini ve ayrıntılarını anlatabilir misiniz? Tabii ki bu makine CNC kontrollü bir freze makinesi ama özellikle bir kapı imalatı için tasarlanmış. Bu makine sayesinde bir otel kapısı veya ev içerisinde kullanılan kapıları 2,5 dakika ile 4 dakika arasında tamamıyla bitirme şansına sahip müşterilerimiz. Daha önceden eğer bu makine yoksa 5 adamla, 5 ayrı işçi ile 5 ayrı makinede 2 saate yakınlık bir üretim zamanı vardı. Şu anda 4 dakika içerisinde bitiriyor.
Evet, şu anda çelik makine standındayım ve Hüseyin Bey'in yanına doğru gidiyorum. Merhabalar. Merhaba. Öncelikle firmanızı tanıyabilir miyiz? Firmamız 1967 senesinde Ankara'da kuruldu. Halen imalatına Ankara'da devam etmekte. Bir aile şirketidir. Yatar daire ağırlıklı imalat yapıyoruz. Faaliyetlerinizden ve buradaki makinelerinizden bahseder misiniz? Faaliyetimiz marangoz makinası üretimi yapıyoruz. Her türlü yatar daire, zımpara grupları yapıyoruz. Peki buradaki makinelerin özelliklerinden biraz bahsedecek olursak, burada fuarda sergilediğiniz makinelerinizden. Bunlar ahşap, suntalam, laminat kesme makineleri ve zımpara makineleri. Evimizde kullandığımız her türlü mobilyanın yapımında kullanılan makineler. Yani ilk yapımı mı, ana kaba yapımında mı kullanılıyor? Tabii mobilyanın kesim aşamasında, zımpara grupları da en son ciladan önceki temizlik aşamasında kullanılıyor. Peki önümüzdeki günler için yeni yatırımlarınız, yeni olacak olan makineleriniz var mı? Dünyada mobilya sektörü çok gelişti. Buna paralel makine sektörü çok gelişti. Biz de dünyayı takip etmeye çalışıyoruz. Evet, burada yatar daire makinesi görüyoruz. Bu makinenin özelliklerinden bize bahseder misiniz? Bu makine son zamanda evlerimizde çok kullandığımız suntalam, laminat, mutfak, banyo dolabı gibi ürünlerde kesim yapan, kırıksız kesim yapan, temiz kesim yapmaya yarayan çizicili yatar daire makinesi. Böyle büyük bir arabası var. Bu malzemeleri İtalya'dan getiriyoruz. Makinenin üretimini burada yapıyoruz ama bazı aksesuarları, özellikle bu alüminyum aksamı İtalya'dan getiriyoruz. Bu makinelerde bir plaka, büyük bir plakayı iki kişi çok rahat bir şekilde, gördüğünüz gibi çok rahat hareket eden bu parçalar, bir plakayı çok rahat yorulmadan kesmek için kullanıyoruz ve kırıksız yüzey elde ediyoruz. Çizicinin anlamı bu. Hedeflerinizi öğrenebilir miyim? Hedeflerimiz ihracatı artırmak, yeni teknolojiyle birlikte üretim kapasitesini artırmak, iyi makineler yapmak. Çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Freestyler, rock the microphone, straight from the top of my dome. Freestyler, rock the microphone. Evet, şu anda Exinco standındayız ve buradaki makineleri öğrenmek için Bülent Bey'in yanına doğru gidiyorum. Merhabalar. Merhaba. Öncelikle firmanızı tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektördesiniz? Neler yapıyorsunuz? Biz 11 yıldır İzmir serbest bölgede kurulu bir firmayız. CNC makineler, yüksek teknoloji ile ilgili lazer, plazma, su jetli kesim makineleri ve otomotiv yan sanayi üretiminden ürün üretmeye başladık. Exinco Otomotiv İzmir'de yüksek teknoloji ile iştikal eden bir şirkettir. Bu grup içerisinde yaklaşık 6 firmamız daha var. İşte sol tarafta biraz önce gördüğünüz sanıyorum helikopter üretimimiz var. Plazmada da birazdan izleyeceğiniz denizde ve karada giden başka bir aracımız daha var. Şirket grup şirketleri içerisinde Türkiye'deki bütün proseslerle ilgili makine üretmek, özel tasarım makine üretmek bizler için aslında bir hobi. Bizim amacımız Türkiye'de bütün bu teknolojileri diğer üreticilere de öğreterek ülkemizde daha çok makine üretimini teşvik etmek. Peki, karada ve denize giden aracınızdan da bahseder misiniz? Adı nedir? Ne gibi özellikleri var? Nasıl düşündünüz? Bu araç yaklaşık 6 yıldır tasarım aşamasında. Henüz Türkiye'de satışa sunulmadı. Bürokratik olarak bazı aşmamız gereken engeller var. Ondan sonra Türkiye'de çok rahat satışa sunulabilecek. Standınızda bir helikopter görüyoruz. Bizzat ben de kendim içine girdim, uçamasam da. Helikopterin özelliklerinden de bahseder misiniz? Bu helikopterin 4 güç sınıfı var. 150 beygir, 200 beygir, 250 ve 300 beygir gibi. Bunlar experimental, sportif amaçla kullanılmak için yapılmış. 4 kişilik ve yolcu taşımak için olanları da var. Ülkemizde yine helikopter üretiminin herkes tarafından yapılabileceğini ve bu ülkede bir helikopter yan sanayi oluşturmak için ürettiğimiz bir prototip aslında bu. Peki ben bir şey daha sormak istiyorum. Sırada ne var? Yani helikopter,
denizde ve karada giden araç. Sırada ne var? Sırada bir airbike var. Bildiğiniz bir motosiklet. Fakat bu motosikletin pervanesi falan yok. Direkt bununla uçabilirsiniz. Zaten birkaç ay sonra tanıtımda yapacağız. Hedeflerinizi de öğrenebilir miyim? Türkiye'de çok yüksek teknolojik olan her şeyi Türkler üretebilir. Biz yardım etmek istiyoruz. Aslında bir firma olarak sadece makine yapıp satmak değil bizim amacımız. Bilgilerimizi paylaşabileceğimiz firmalar arıyoruz. Eminim ki Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bu yaptığımız işler sadece birer küçük başlangıç olacaktır. Bütün Türkiye'nin çok ciddi mühendisleri var, ham maddemiz var. İnşallah hep birlikte biz bunların tamamına ulaşabileceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Bu haftalıkta Fuar Trend'in sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.